Við erum hérna með Helga sem að spilaði stóra rullu fyrir Tindastól í dag. Hvað telur þú munurinn hafi verið á liðunum í þessum leik? Munurinn var nú ekki mikill. Þetta var naglbítur eins og þeir gerast bestir. Haukarnir náttúrulega, við vissum það vel eftir þessa fyrstu tvo leiki að býr miklu meira í þessu haukarlið heldur að þið sýndu þar. Það komu þeir heim og raskelt okkur og þessi leikur var bara, ég held að það fengu allir eitthvað fyrir peningin hérna. En í lokin, þá voru þetta fráköstin og við náðum kannski að exekuta örlítið betur hérna, fórum svolítið meira á körfuna og svo náttúrulega hittu við hérna kannski tveimur, þremur öflum, stórum þristum. Á frákustin voru stórmunur fyrir liðin. Ég heldur að sé hvað, líkamlega styrku reynsla sem að skipta þetta máli. Já, að einhverju leiti gera það sko. Já, svo er það náttúrulega bara barátta og hérna, en jú, við erum með nokkra trukk í liðinu og hérna, og það hjálpar okkur. Jó, skapar til hamingju, gangi ykkur vel á móti þeim aðstæðingum sem að þið fáið. Njarðvík var allavega að klára, já, voru konin einhver 17 stig yfir þegar var lítið eftir. Þannig að hérna, fáum hörku við þar til hamingju. Það er bara til hamingju með þetta allt saman sjálfur.